Sharp. Ahe, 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 Vatsonga va ka hina i Manyanga Sidokomisa. But then before hi sungula this podcast, I think it's if it's not one of the first ka Vatsonga podcast, I think it's ti nga ti ri kona. You never know, bro. A ti le ku humeleleni. You never know, you never know. So so an la ku an la ku hisa lava leswi va nga khumbanisa swona ne swi too cozy. Ni kombela mamba. Yeah, nah, COVID, you too cozy for majita. But anyways, yeah, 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 Vatsonga va ka hina Manyanga Sidokomisa. So loko u nga se subscribe, hayi so va na kani, hi nge ku kombeli ku subscribe. Se yi chayile. Yi chayile ya hina subscribers. Ha kunini. Loko ri a yi voni ro sungula loko u subscribe, vhe u tshama na subscription ya a wa ha bohi. Hayi nge. But anyways, we need to listen. Ino hakela. So let me introduce my guest na Mathandani, Mthandeni, Dlanyo. Dlanyo, xo Dlanyo. But then va ta tivisa hi vo va so ku cause me a ni blind ni introduce vanhu na Mathandani, Mthandeni. The last time loko ni vulavula na management ya n'wina hi nga kuma tinsimu timbe tinharhu ni nga na toho ti nge se huma ka ti fanele ti humi hi February. Loko the last time loko Ngulele va vulavula na Ngulele. Ngulele manga se. Relax, as soon as tivisa ni ku tivisa wa papa. Na Nhlamulo TV la, na Nhlamulo TV, i so i socha. Na ni va na ma na ma e leyi nga tshama yi kotlela nghoma yin'we ya swa mama. A ya humesa Yi veyiwa. Se le ku deleliwe. So, na pfumela ku Mathandani a ti tivisa Yeah. na genge laya. Na Ahe, mina hi mina Mathandani, ni huma ka Makosho, a Giyani. Mama Makosho. Ya, ni huma ka Makosho. Sounds like Makosho. Makosho la mabedini. Makosho. Continue on. So loko ni huma ka Makosho, ni munhu loyi ni nga busy sweswi hi album. Album leyi le ku teni yi ta huma nkarhi wun'wana na wun'wana mara ni nge mi nyiki date ku yi ya huma rini. Sweswi ha ri busy yona. So languselani swo tala for Mathandani. So Mathandani nga bo cha cha kwale nga kona ne? Eh? Ni chaya kwale nga kona. Ya, ya. Ya master Joe. Ai, ai, ti swi A swi tivisa majaha vo phapha ka yo loko ri cherile yo biha ka leti to saseka fe u ye mghana ku tshiki waloyo va n'wi phasi. Eh, chuza mina. Chuza mina. Ti chuza mina ya phapha. Ya phapha sibala yo. Ti tiviseni leswi xa. Nhlamulo TV. Ni tiva nga xibelani xo wa xi tiva, wa xi tiva, wa xi tiva. Xi vika mina. Yeah, a ni xi vanga. Xi kona ka ndzhavuko mina hi loko. Wo i xi veka mina. Hayi, xi vika So, mina. ni tiva nga xibelani xo sungula YouTube. Ni nge vuli ku subscribe because a na na n'wana so. Se hi phuxa manyanga sa nga yi Anyway, ni tshame na producer Khoma Tambe za. Ni Nhlamulo Chauke Socha TV. Yeah. So, Sibala. Manje lewa le ma Ivo na ri. Hi vito ra yena ra straight. U nga vulavuli celebrity bra, ya ku rhambela n'wi swa celebrity. Celebrity na machangana. Vulavula ni twana mfana, vulavula. Okay, and then lewa i events a ni ri. Vito ra yena ra straight. And then Phela a ni ri u ta kuma Ri ra a ni ri loko se hi bete kha yi ba la. Tiko a ni ri yi kha yi tlanga se ku cina ma savage. Hi tolovele swona. So so i Mayevo mfana loyi a nga tlanga swa mampha na tin'wana tin'wana to tala. Tin'wana to tala to tala ku tlula leti nga duma a ti dumangi. I ti artist ta Xitsonga. But anyways, ni na mamukela ka the Commissaires Corner. Corner, i corner kambe? I corner. So, yo mi rhamba. Corner kumbe corner. So I think swi na nkoka ku hi hlamusela Vatsonga ku podcast i yini, cause un'wana a nga Cause vona- a- a nga va na biya un'wana, va yisa laha. A va professional. What No, the- no, so, so. And so, a hi yona swo phemela wena. A nga lavi tirhela. Manyangatsi. Sure. Okay. And so, a hi yona swo- Angeta. A hi- Kuma yona ka wijo. Sweswo. A hi yona swona laha loko hi tshama handle. I tirha hi mzala, hi lava ku endla something, wa vo? And then something u yi lava yi va fa. You know say podcast, wa vo? Ivi i ni vutisa ku na yi tiva na? Sweswo yi tiva ku swona. What is this? And then A ni nga ta cause ni n'wana na pride na pride. Eh, oh, so obvious na minenge. Minenge yinharhu. Ribini. Ribini. So ivi ni ku na pride ni ku we i tiva sweswi we ta so and then of which sweswi ni chela ni tshika pride ya mina tlhelo. Manyangatsi a swi tivaka. The guy i lo bumbula ma. Mundu. Okay, fine. Ta yi tsema ne? A yi nge yi tsemi. So U tiva ringtone mfana. ahe. Ah, Ahe. mfana. U lava ku famba hi movha? Hayi, Byala xa if a yi tsemi xi nga se heta ku vula xi vula so a xi vula ku a xi swi twisisi ku podcast i yini so me ni fanele yi hlamusela ni tlhela ni hlamusela na genge leyi nga ku voneni or loko rhola ku vitaniwa genge swona at the same time ma swi twa ku i podcast so podcast is more so podcast is more like it's not planned as much as some can plan it but then the most important thing lawani a hi hina hi vonakaku it's the audio so podcast loko ku vanhu va endli podcast it's some sort of yi na ku radio nyana mara yi va yi ri pre-recorded ku buriwa hi swilo hinkwaswo leswi Swin'wana na swin'wana. swin'wana na swin'wana mara loyi a nga ta ri na matimba ehenhleni ka swilo hinkwaswo Phela a xi dyoho Hambi- so why ma a tshama ka smile. Exactly mara la nga na matimba ka ku hi vulavula hi yini ne hi mina hi mina hi mina ni nga na matimba ma ku ni ri I know hi ku hi vulavula hi mina tanga na ti-topic leti hi vulavulaka hi tona at the same time hi kha hi kha hi khumba so anyways ni xava na genge ya sweswo podcast a hi zami ku va professional a yi na code of conduct ya ku byala byi nwiwo yini As in, wa Mara- hleketa wa hleketa ku tenge se mi teka that time. Na Tuneme. It was a postcard. Exactly. Yeah. Yeah, ngoba kuleya ri too hardcore. That's all. Yeah, that's what I'm saying. I have to do it. But anyways, so yeah, wo tsumba mina. Atubuya. Na Mthandani na TV. Hlampo TV na Mayivi swa A nga mapha. a nga bayiteli. Sweswiwani ho bula. We just we just Na yi twa track mara n'winyi wa yoho a ni Hi lowo onda Lona. Lwa ntimo yila lo. Hinkwavo hi nge rhuketeli ka ka i ve ri Mara- post- No, Mara feel free. Feel free. Ntwa ku matandani na mzala va nga connecta hi tindlela ta ku va lava music. Xo sungula phela matandani xi xi le ka record label. Xa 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 control-iwa ku xi fa xi endla yini. Xo sungula mina ni tive matandani ka mani? Gambals. Ka Mbawuzi. Lo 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 la se lo. Tshama kha ka Kasi n'wina mi tiva mi tiva mathandani sweswi mathandani i siku Mi tiva domi yin'wana ya ya slow jam ne na na mambawulele mahleketa. Ya hi yoho Ya liya ku ya ya vukati xikarhi ya wena eh that song. Ni tiva channel ya n'wina ne mi nge se tiva. I cheer for Mrs. Oil. Professionally. Professionally. Mi nge tshembi yena. But anyways, so never, cause this is possibly one of the first videos that I've posted since November. I'm fake ni fake a ni fake a ni fake xibelani ne. Yeah. Yeah. Ka cover CD cover ya n'wina. Ni tlanga nghoma liya. Yeah, ni twisisa. Ni vhele va mi crush ya mina no. Beta. Ulava President Mayengani. I'm Sambuni. But anyways, oh, let's sungula ka December. Let's basically wa music wa yo song ne. I kind of feel like okay, na mbutsa question. Sweswiwani mi ni vutisa ni twa nga ku maybe loko loko ni nga na loko hina nga ri hi avoid-a nghoma leyi nga huma hi December before ni vulavula swilo hinkwaswo ne ni kombela ku vutisa and then you tell me your memories about the song. Ni ta sungula hi wena sweswo. Vona nghoma ya Mr Post leyi Manyangatsa yi joni ya ku bela. Nga chavi mfo. Okay, like to be honest, that song, right? No, kombela ku vutisa song. Sweswi ni vulavula hi mbilu ya mina i nga i nga ni control Yeah, sure. Eh, a ni khomangi remote. Mbilu yi tirha ku kanga So n'winyi liya loko yi huma track limit 15. You bet 11. 11 December. And loko yi huma, I was the first guy to call. Mi tiva na date ya kona. Kampela album leyana. Track leyi ma yi vhori loko yi huma, I was the first guy to call him in the morning to say Remzana i nga vileli. Me, na tlhogomela. But na na yi share ka Facebook. What's this? Remzana, yeah, I say I'm not khomeki. What's this? No. Manyanga sa yibe boy. But however, like a ni nga yimi na content liya, that one a ni nge ku yimbeli. Ko va ku December yi na vibe zana. And i fanele i famba na vibe. A fasa hi December. Excuse me, I don't know. A nge yi voni manyanga. So, Yes, a nga okay, a fasa hi December. Loko se yi fika da like ni tshovela cherry ni ba manyanga. No, manyanga. Loko se ni fika le di bodyguard ya dyondzo. Loko munhu a fika ku nga khata mani xi khoma ni xi yisa le hinkwayo. Okay, wa ro khuleni. Ta ku tlimba. So ya bad. Ya ni bela. That one I won't lie. Yeah, I have no authority. Ah, futa hi xitori. Mara however ne, mane mina kombela Bra, forget about it. Ya bad. ni khomeleni right. Eh, 1/3. Se ya mahlweni. Eh, my dear. Mina yi tiva ya ku manyangatsa wi John. Awu, John, tshamela ka mali ya mali. Ximaya. Number one. Ya ya mbele. Yona ya ba. Wona mali. Yi bini. Ibine. Hi no ka ni nga tivi ka n'hweti yi tshama njhani. Swi na nkoka. Ngoma loko yi humile yi humile. Mara gumana nga chayisiwa. Swi na nkoka sweswo. Mayivi. Yeba. Yi njhani? Ah, mina ni rhandza marimbe. Kusuka loko hi teka No, but I think let's talk about the recent issues. Let's talk some. Kahle kahle ndzala kuna kuna video yin'wana xi na humesa ni post leyi driver movha nga xava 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 and up ne. I think it must be true. I think. Xi ku ka n'wina va xi fonelini. It's not true. Xo hemba. It's not true. And then no kwa ka xa matsongo loyi. It's na matsongo mina. Wa matsongo ne. No, a xi nga no tola mi twa ku yini ne. Xi nga endla lava va n'wi tivaka va nga n'wi lavi ku yena va n'wi fonelini va fika va ku hi vo matsongo wa mina. Mara loko va langusa reality na matsongo. And one thing I don't wanna lie ngoma ne. Obviously I nga take men, ya take mana me. Lava nga ha ri kona misaveni. And wolo for me, ni bra. Mana mina va na nkoka as much ka mina than vo makwerhu wa vona va nga kula na vona. I mana mina mara yi se son'wanyani. Ya, vona vo sungula. Ya, ni wa mfana wa van'wani. I khazi bla bla bla. So obviously, bra, the song look alongside the same. That was the biggest song in the same. And we, if we to say go, for me, no, it's a no. Yeah. Mara, if was I touched, now family obviously she could be. But anyways, let's no, when you get that man airtime, because also in short 10 minutes. No, but I think what do I? We can't be speaking about you get a platform yeah necessary, bro. I let's go to the recent issues. It's difficult. Okay. So Alright. So sister, man, how difficult is it to get a studio man? Shim take a letter and ngobela kumbudisa ne loko se mhlamuleni na question leyi lava kumbudisa. Okay, mina loko ni nghena studio. Loko mina okay, mina loko ni fika studio na fika ni tirha studio. Ka mina like swi simple se na swa fana nkarhi lowa khale. Na swi tikela. A bata post. So sweswiwani ni kota ku na loko sweswi mo ni byela ku okay tana hi ta yimbelela na swi kota na ku okay Ni fika ni endla marito ni endla swin'wana ku ntirho ya So as female artist, as a female artist, ta hlamula ni kombe mi hlamula xi xandla lexi hi mhaka mgroom. Ntirho na ti-producer tin'wana loko i vo mani na mi nga tiva u nga ku la a ni nghenile studio na vona ni khoma mic ni yimbelela ehenhla ka le instruments. Ku hlaya vona i hlayela va nkoka. Mo hi hlayela vambirhi ntsena. Lava ni nga va yimbelelela. Lava va tshembaka ngopfu. Mina munhu loyi ni nga tirha na yena fona album ya December i Bojo. Ni khe ni tirha ka album ya Mbauza. Ni voni nga Mbauza mbula mavole. Go. So ni kombela ku mi vutisa as a female vocalist ya Xitsonga a mi tshama mi hlangana na genge yo teka advantage. Ngoma ku ri ngoma ku mhaka ku yena studio ya chayela ku mita yi lava ku tirhisa i Are you for real? No, it's a fair question. So, I was supposed to gangisa mfana loko I think na so mina a ndzi tshama ni suka ni ya tirha a studio like studio swin'wana swin'wana. Mina ni tirha ka lexi or ni tirha ka xa Bojo. Okay. Lexi ni nga tshama ni ya tirha ka xona i xa le Pitori mara a ni tirha na a ni tirha album ya Vazaya ni ri na Madness. Vazaya ma? Vazaya Mixon n'wana MD Shirinda. Oh. Se a ndzi tshama ni famba. A ndzi tshama kwa munhu loyi a nga tshama ku ha. Mi ta mi record mina na ku mita. A ndzi tshama mi dyisa hi music ne. Music loko pfumelela ku swi ze swi endla swo ta tshama ku endla swo masiku. Khodiwa na byeriwa sweswiya. Kumbe dya mali, kumbe dya mali. A va nga lavi ku dya mali. Emfo, a tshama la ku ta cheri hi mhaka ku vitana studio. Lero Oh, forgive me. Yana. Boss, what on Yeah, I'll tell you. No, I'm style. I'm sponsor Mick G. He's sponsoring me. Mina lero ane ni tivela a ni loko ni tivela ka Papazela. Ri dyisiwile. So ri tekile. Na. Dyisiwile. And then that time loko se ni tiveza ne. Leswaku loko ni fika ni kuma ku ta chara xa basa blind. Matiko na ku fana. La la ko fasa la. But then it's a fair question. Yeah. A wu se tshama u dya cherry kumbe cherry ku tele hi mhaka wo producer u tinghoma yo duma. U ni vutisa xivutiso bra. Na mina ni kombela ku vutisa before ni hlamula. U ni vutisa ku a ndzi tshama ni dya cherry njhani? Ni dya njhani? Ni dya mali. Ku dya cherry bra. A wu dya music. U tshama u tlela na munhu hi mhaka ku producer u na nsimu va lava a vona wena vona munhu loyi a n'wi pfunaka ku endla music. Ko tala ngopfu. Virgin. Ko tala ngopfu. Virgin. Ko tala bra. Munhu nga ta ku tirheni mos la. Juju na makondo ya yena. I Juju. Yeah. Ah, ko tala bro. Jine. Ko tala. What the what? No, I'll swi endlela yena bro. Va twa nga ku matimba ma wena is Ah, i mhaka ku ri va ta ka mehe va tikombisa like ku ta ka mehe mhaka ya ku mina ni producer ma swona. So va dyela yena. Or are you saying ku wa pfumelela na ku ni fanele u fo tlela munhu ku n'wi nyika ntirho? So no, bra, I'm asking. I'm a fellow. And it's single. Vanhu lava ni nge va kombisi ni vanhu lava va rhandza ku lava ku va a ni swi twisi ku phela ka mavoko lama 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 nharhu ma kombe mina ma mavoko vanhu lava ma kombe mina va rhandza ngopfu ku rhandza vanhu lavawani va tikombisaka like va na zwaka kumbexana vu celebrate. No bra, mina ku vutisa ku okay loko loko ku u twa nga ku swi right ku n'wansati a ta ka wena a fika ku oh swi twa nga swi right loko u ri ka HR team wa thola wena u fanele u tlela na munhu hi mhaka ku No, for that. U nga hlamuli leswo xana a ta ka wena na xichalelani xa wena xa nuka. For sure. Okay. Eva, ku tata vanhu lavawani va nga tekiwa ni va tata ka hina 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 hi ti-celebrate. Hina hi nga tshama la ti-celebrate hinkwenu mara ku tata vanhu lava In gang and celebrate. Ah, no, gang mara i gang ya celebrate In bra. gang, bra. Okay, a hi tshemi kwalano gang gang. Ku va tata ka hina ka hina like ka hina ti-gang na hina ti-celebrate a ni mi celebrate. We gang ni kuma nyanga ta wiyo. Okay, a hi tshemi kwalano. Se vanhu lavawani va rhandza ngopfu ku lava ku ya ka ti-gang na ti-celebrate. That's why hina hi va dya. That's why hi yona reason. Hi va dyela sweswo. Nge hi sponsor msele. But anyways, Hi va dyela sweswo timali. Let's move to the current affairs. Loko ta swi No, no. So let's move to the nah, yeah, I don't know. Let's move to the current affairs. Mathandani, the boy the animal. Tipampa man'wana yo pfuniwa hi tinyama kambe ta balansa. So u yi ka ti-event tingani? Ku fana na sweswiwani. U yi ka ti-event tingani? Loko u nga fika u performa maybe u ta attenda. Ku fana na sweswiwani sweswi a hi kotanga ku tirha hi mhaka ya COVID. A hi kotanga ku ya ka ti-event. Sweswi a ku tirheki. A yi ro bojo. Yini? A yi ro bojo xana. A ha ve se tshama vanhu rhobana ta vulavula mavona mavona ma laveki. Amro. Va nga hlangana. Lowu luma no le sa amro be. Lowu luma no mo le hansi kambe va. Mbauza. Ah, buti mabula a tshama vanhu rhoba. Eh. Ku ni rhoba ni vula swona. Joe Sherman a nga. Hey, no, n'wi vula a hi vuli swona leswi n'wi vulaka swona. N'wi vula swona exitarateni, ni vula swa mali. A ni va vula ku rhoba sweswo swa mali. Swa mali, A va se tshama va ni rhoba. Mara Va ku va swi kota ku Hayi, va swi kota ku loko va ku ri na vanhu va lava ku ni va yimbelelela va swi kota ku va ni byela okay Thandi ku na vanhu va so wena vona ku i chargisa kwihi ku hi tirha ya mahlweni. So ana ambusa ku ya mi tshame mi ya ndhawini ya pima. Swo fana sweswo a ndzi tshama ni. Mara mi tshame mi. Yeah. So how do you feel about genge liya yo because sweswi vulavula hi mhaka ya hi voni ku vuwa the animal. Genge liya yo yi fanele yi protecta hina yi tlhela yi fika yi ba hina. A hi ngo maybe ti-bouncer. Swilo swo fana sweswo leswi ni swi vulaka a ndzi tshama ni hlangana na swona. Mi tshama na n'wina biwa ne? E-e. Hi xitalo mehe loko ni ya ku cineni ku va ku ri right. Ma swi kota xibelani? A yi na zamanyana loko masiku lama na dya mirhi dya kha dya ya swa na Mi twa onge Oh, dya manyangatsi. Na A na camera. a na swi koti. Mara hi twa mara mara munhu la hi leyi munhu. Mara A na ku a ni swi xiya hi ku hi vona ku okay ni suka ka 30 ni suka ka 30. Ni vona hi ti-size leti se ni ti mbalaka ku a nga ha ri yona se yi ya mahlweni. Na hi malembe me ka 30. Se swi ya kona. So mi controla so nga ri na n'wina lava vulavula ngopfu ne? Ni n'wi nyiketa chance. So swi ni n'wi vutisa xivutiso. Bra, how do you feel about swona ka ni twa ku ku rahile channel it's and ka ku tlhela ni va disclaimer a hi zami ku va professional. Okay. Hi zamini mi a ni zami ku va professional ni zami ku mongo lava mina lava ku ma twa hikwamo. Loko hi endla interview leyiwani ni va ni va twile so Why? na n'wina va mi va twile. How do you feel about swona ka? Loko ni kha ni suka la ni suka Pitori ni teka eMaevu. Ni fike ni byela n'wana ku Khulubi xi humesa album. Ni n'wi byela ku album ma xi ta Khulubi ne? Yeah. Album ya Khulubi kusukela number 1 until the last track number 10. Sounds the same. That's the truth. Yes. Sounds So that is why mi sona maka mi n'wi yingiseli. Swa yena kusukela la la hangalasa ni nga n'wi nyika sound. What is this? Famba yeliya. Like kusukela ka number 1 masavage swi ku yini dyimela swa vavasati dirhoketa vavasati. That's why mi sona maka mi ndzi no he's a good guy. Out there swa mi tsaka tsiki a vo swin'wana. The guy don't know content ne. Let me tell you something. The guy wa no message. Mara ni bula debate ta ta rasa. So what I take? I take. Hey, we got 6 years loko swi mi tsandza. But anyways, Damani lava nga swi tivi ku Damani U fana na Cool B. No, music wa sona Damani Samson ma nga mi Samson n'wi pfalela channel la yena la ka YouTube. So rivengo leri endla swi twisisa ku mi ri huma kwihi. A rivengo. Okay, no, hi nga tlanga sweswi. No, no. Ndzi rhandza track 1, track 2. Matenda leli, a ri ko ni tlange ni rhandza track 1 ya yo leyi wa yimbale xibelana. I nga se yi tiva wehe. What is this? That time yi hi batheke batheke ni swi twa ngopfu tlanga number 2. Number 2 a yi fani na number 3. So makamu A yi hume nga the whole fucking album. So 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 makamu eh, is bra, fresh. bra. A yi fika Gallant of Blood. Ka karhi 20 minutes. 20 minutes. A ke a Na yi 10 minutes. a yi Yeah. tika Gallant of Blood that man. A maka so. So I vulavula hi music wa song. Eh Mathandani ni mi artist. Mi mi musumi kumbe mi artist kumbe That's what we musician. look at now. Mina kahle kahle munhu ku ni artist. Exactly. Eh wena u artist kumbe u producer. Ni artist plus producer. Eh hlamula xivutiso xa one. Are you an artist or you a producer? A ni swi tivi ni nga swi U hlamula. ti as yini la? Ni ti As a producer and artist. Okay, cool. So Mathandani, growing up, na ku mi nyiketa xikombiso hi mina xivutiso loko ni vutisa ni ta hamba ni fambisa na tinhlamulo leti sukaka ka mina ku ni ta kota ku swi tiva ku mi hlamula njhani. Loko ku na un'wana wa misisi yin'wana ni nga Hey man, bro. Bra wena. So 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 growing up, love music for me, for example, my music ni rhandza khale. Mara ku na vanhu lava five nga va hlayaka ni ku lava to Wena loyi loyi I vana vanhu va Ah, yingiselaka. kona a ri ka politiki. A kota va ka president hi 2024. Vision. 34. Vision or mission. 34. 34. 34. 34. A swi za swi. Ange. Se- Wait. But then sweswo swi ni vuyisa swa ku ku na vanhu lava sweswiwani loko mina u tshama hansi or maybe ni borhekile or whatsoever hambi ni nga borhekanga mara vanhu lava loko wo ni vutisa ku top five ya mi mani ni kume ku mi hlayela yoho se na n'wini la mi ni hlayela ya n'we ku a mi yingisele mani mhaka yena so number one ya mina ka music wa Xitsonga i Masobe Moti for a ti dyoha na swi tiva mara swa ti dyoha Ah, no, no. mara leswi a dyondzisa swona music wa dyona eka swona Va faka to to Xiyoyo swa misava swi na Lavo Chris Banyonya. Mina kesa xikwembu. So for the first one is Momole. Number two, my favorite song of all time. Evuton'wini bya mina ri yimbeleriwe hi Penny Penny. I hayi ka mina. Unese a ti ri hayi ka mina. Is it tipo se mo? Eh? That's how, bro. Hello, boys. Then number two, Penny Penny. Ni nyiketa example. Yeah. Number three, ya vanhu lava ni yingiselaka yo le vanhu because you love instruments and I love music. Where is Mba? I love. Mara, Let me Oliver, compare. a nga veka Dembo. Se ni hlaya wo hetelela ni se na ku vuya ka n'wina se ku va na wo loyi ni ta n'wi favorite fine hi swona ta nga U be. naswona makamu then the last person obviously it has to be Benmeka. These five are the people lava mina va yingiselaka. So mo nga va lela kona. Mbolo Nigel, Nigel. Producer. Ah, ah, teka ni interview. Xikomba ku hina va yi tekisa sweswo ni. Na lava Phela mumbalelo wa yimbelela mara i producer. lava lava nga five lava nga va hlaya va nga na nkoka ngopfu Ka n'wina. ka mina. Okay. Hayi, na So so n'wina hi vana va nga va hlaya ku five lava ni rhandza mani rhandza mani rhandza mani la ku twa na influence leyi mi nga va na yona n'wi ka va nga va na yona ka music wa n'wina. Eish, Yeah. la ka artist ne Eh. yin'wana na yin'wana ka Xitsonga Mm. na rhandza ku yingisela music wa munhu Ni un'wana. hlayile five hi mina mbani mthandani. Munhu loyi ni rhandza ku yingisela ngopfu music wa yena Mm. Sandlana yingisela Mazandla. music wa yena Va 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 influence. Masa Glenn Ngwando, ste. ni yingisela Ni swi tivi. eh na sweswo a hi swi tivi Ya swi tivi. Eh, swi I Dobongo. Va ta byela ku vo voni. Eh. Album I ya Dobongo mani ya. ya Mhansandlana ya Bonjo ya Botonzi na yingisela A Ngwando no. a ni rhandza ngopfu na album ya ya Bangulele Bangulele yi tiva Ngulele va ri va lava lava vambirhi va tiva hayi lavaya buti wa vona Eh. So ni byele lava n'wi ni byele ta artist hayi ku ma yingisela lava n'wi mi langutela ka vona. lava ni languse ngopfu ka vona Mm. mina langusele for music ka Bojo Manson Glen Bot Prince Mabokweni. Prince Rangani Whack. Leri nga divorce nsati. Connie, Connie ass nigga, Rangani is whack. Rangani is whack. Mungfeve va ku tshama na a yena. hi swona Nah, Rangani is whack. a hi swona Mfefe eka Rangani. ni feva Ah, whack. music wa vona Ah, fuck, that nigga is whack. Whack. kasi mi lwela yini na vona A ni ri na yena dama no dama no whack. Last 5 years u producer macimba. Sorry ku Swikona ri sweswo. No, no, A swi kona sweswo. Vula vanhu lava Okay, mina ni vula vanhu lava mi ni rhandzaka vona. Rhanganisi. Like ni rhandza ni rhandza ni rhandza I'm sorry n'wina. A ni ku n'wina na n'wi hlayile ku Mi mi rhandza vo mani. Rhanganisi. Ni vula ku mina hi mina lava ni favor. Rhanganisi work as fuck. That nigga is cool as Ivi fuck. munhu wo hetisela ni rhandza Bowser. Mbawa botolo. Bowser. So i Rhangani. Xi humese i jikwana Joe, namuntlha. I Rhangani, i Joe, i Ngulele, i Mbawza. Isandleni ngwangu. Isandleni. So mina nga ku n'we me me a ni swi twisisi. Ntanga sesimathanda not being honest ichuwini ku loko bojowa ya ku swi leswi va ta mhani va fe cause Rhangani Mbavolele Venge master. na Joe hayi mina ni byeli Venge master. nkulu mi kha mi yingisela vanhu valavo n'we Mina yingisa ni yingisela swa vona. Mathanda- nkulu mi kha mi yingisela vanhu Hey. Ni kula ke yingisela yoho. Hi Mathanda. Rhangani is Sanders. out of this I just N'wina ka A hi twa va vutisa, a hi twa na vutisa ni. So hey boy talela yena eh nga ri amusele fa yi sponsor ya mhaka ya misa lori fala tina 2 liter la but anyways who are your five bro? Epa, ma twa ku ri ci. Eh, Ni ta hlaya ti-produce. Hi Who are your mhaka ku ri five producers? Na ti landzelela. Who are your five producers? Ku na Trick. Trigger. Ra penga nyana. Ra penga nyana. Number 1, Trick. Na ri tiva chera xana. I tshama kona. Ra chera xana. The guy is also swiharhi Yeah, Rasheta number 1. sweswi. And then ku na mani luwa, mani Muhleketa. Va ri luwa na Hangalasa. No, that's my nigga, bro. Na n'wi rhandza. Tamane. Na n'wi No rhandza. tlhansa bola, fa fumi no fumi music. Va n'wi loyile luya. Angolo loyi hangalasa wo feka, I'm normal. Angolo loyi I wise makhongela. Brian Steve Samana. makhongela hi yena wa Hangalasa. Hi Steve i wise Hangalasa nande. I ta ta freeze, ta Swa ha fambi. Ah, Steve. Swa ha fambi swilo ni nghena kwihi mina? Wena na buti wa wena ka ni vula Pebeni na Brian King. Wena na buti wa wena swa ha fambi. I tijimbela. Tshwana ku napa wena sasolo wena. Stephen makhongela ya nga Hangalasa. Exactly. Number 2 Hangalasa. A xi va Number 2 Hangalasa. Ya wena. Ni rhandza Jojo Tlemo, bro. Oh, bro, but Jojo. Ni fambisa swin'wanyana. Sometimes that's top 5 ne? Yeah. Number 5 i majana wo suka. Vana va mina. Ni wena u ti khoma na nhloko onge ho hlamala nyonga. And actually, Ho hlamala movha. Na And then manje ni ringa ni yingisela Salani. Number three. Songo ka mehe. Mara na n'wi yingisela Salani. Salama. Lones, Lones. Salani the producer. Hi Lones. Ines i mfanaka mara na n'wi yingisela. Hayi na mina. Hayi na mina. Amatima. Ringana wa n'wina, hayi na mina. Amatima. Ana. Na fuck fuck wa jamunga na. Amali va mama ti eh emahlweni ko. Ni rhandza Panyasi ni nga producer nghoma leyiwa yo. DJ Olele, DJ Play ya. A wu yi dyoni wena ya mani wa wa. For sure. Number Track 4. 5. Number 4. 5 4. Number 5, number 4 yeah. A wu ni khome na 4 he Marcos. Producer Pride. Produce ni rhandza Pride. Before. Yes. Number 5. Number 5, ku karhi na number 5. Okay. Number 5, Comrade Gewenga. So you have five. Wa chaya Comrade Gewenga mos. Ni rhandza luwa ku chaya. Ni rhandza Disclaimer, a hi tsemi nchumu ka video leyiwani se nyanga tsi hi ku disa leti ne nge hlani. But anyways, disclaimer. Mara It's a disclaimer. mara un'wana. Eh? Un'wana. It's a disclaimer. It's a disclaimer. Ta jamuka, ta jamuka. A hi swona mara a hi ti pfumeleleni ti nyika ta fair chance ti vulavula hi ku 25 woman but anyways It's a disclaimer, serious one. Ni kombela u la top 5 ya mina. I'm kwatanga bro. Number 1 ya mina ne. Number 1 ya mina. Lelesa gang. Tandelelesa umayifu. Oh man, mfana tsena mfana, mfana ka lo. Continue bro. Mfana ka. Continue mfana. Ama your top 5. Ma artist me sungula e pense. Não teve um padrão mas é verdade não não. Number 2. Lava special tamara tu. Ah, só só essa só special banco. É verdade não. Ah, eu também já não. So favor General Musa. Ah, mas não vou fala fala ba. Problem is lang is online. I was to say. Number 2 ya mina. Ngai sei tala tlimbana le tala. Tata tlimbana le se tuma la. Number 2 ya mina zala boy ne e le na dem. Yo chiquete chiquete That guy is my best. Number 3? Number 3 Tupac. Yeah. I see no changes. She wanna win back papas. Number 4 man. Number 4. Tupac another brandy. I see no changes. Yeah, and then number 4, Number 5, So, I think nah, let's cut it off. Let me ask the last questions. But then, listen, thank you for watching our first podcast. Oh, and sorry, lega mambolele. Ah, voba ngayinikeza studio kuyi recordela kona na sisemthandane wafika hijacka. But anyways, na comment ka un'wana na un'wana ka n'wina ku mina ni twi nga ku leswi a mi hlamula mi hlamula hi mhaka yini. Sisemthandane the tree leyi nga va nga yi hlaya ya Mambolele ya Prince na Joe va hleketa hi khwiri. N'wana bava. N'wana bava. Mi hleketa hi khwiri n'wana bava. Ni bebo rango ra ku saka tiko. Ni rasa misono kwata tswatsi. For sure. Gondzo ra vito mi wena mali. A ni dyangi na peni mali ya kona. A ni ri khodo kwala. Ha ka botiwe. So I kind of feel like my last stage shaku my chava kula la maranda ku misela wa mdra. Exactly. Ai episode number 2. Ai kuma kahle. So leswi meant to success. Leswi ka swi I problem ku wena wa mdra ku album man. I'm title date. Ye mix ijo. And se ba show ya mix wa hemba o za bona bojo. Oh, ba really. Akuluwa. So swi ndeka swin'wanyana swi na swi na ri leswi vulaka ni twa ku maybe ma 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 uloma Jona xana na amba ana avalwana wa ta jizani xikana ku n'wanuna so so swi vulaka swona ku ni twa ku maybe mi ta veka mo hetelela ma ni twa ku maybe vanhu lava mi nge ve 5 va ri 3 mi nge kuli mi kha mi yingisela vona va ri 3 mara lava va 3 hinkwavo the a rhanganezi khoniya sneaker bro a rhanganezi rhanganezi no not dumb music is dull a wu tsakisi mi bo tsakisa n'wina na n'wina mi tirhaka na yena but music wa yena damani wa borha. Let's move on. So chai gang hi swi tivi ku kwale Pitori wa kwale kuma let's go back. Pablo. Sleep talk. So my I feel like now we're not, you know, we're not really in this podcast. You favor Angalasa, favor Trigger. Angalasa said plus no, plus Trigger. Eh, Angalasa, Trigger, na Salani. I'm going to my jitala man go la go bela music wa song abakona ka top 10. Ababang na influence ka music wa song as much as batina the hit, batlanga electro. They were not there, bro. You didn't grow up listening to these niggas. Ni nga na Sokhomile 2012 2011. Salani wa khoma ndzilo na DJ Mfundhisi 2020. Ah, that one man. Yeah, Trigger. Yeah. Trigger Rashenam, no one knows that nigga, bro. Who cares about Trigger? Bro? Whether wapengo or angapengo, who cares about that nigga? Yeah. We don't care. So I kind of feel like now when I was like that queer, you were saying machita lamo u twa nga ku wa la ku tirha na vona u maybe u ta tirha na vona. I hlamu na hlamu a hi mahlahlamu i gang. So gang bro. A fana mina wena. But anyways, let the close up ways i ku a loko nga la ku subscribe a nga subscribe shem. Ah, Stay, stay, stay with Ah, us. ushavele. A wa Ah, na maka nkoka. wena. Ya vele. Futsal. Chela wak nante. Chela wak. Chela wak madokoti. Wena wa Say, But anyways, your closing words? Hayi, ta ku mi khensile. Eh, phela manje ni wena wena phela next time. Mi ta va mi ri na mehe. Already so we were la. Yo! Hambi kumbexana mi ta kuma siku ra ku Sa hanya. closing. A hi twani kumbe ri yini ka vaseketeri. Closing. Ta khensa eka munhu un'wana na un'wana la nga Mara le langutisa. next time. Chela wak. Okay, okay, a hi closing. A hi twani kumbe ri. Ni ta khensa support ka n'wina un'wana na un'wana la nga ta langutisa for clips leyi. So ni ta ku La nga ta The podcast. la nga ta languta. Languta. Eh, languta. Languta. Oh. A ni swi ku ririmi ra koho. Ra, a ni rhuma la u toko. A rhuma A rhuma la. na xirimunyana xikarhi. Na swi twisisa. Eh, vanhu va xirhuma va sexy va swi tirhisa. Yeah. Vandleni. Pev, Baby, pev. na na wena, na wena. Pev, I'm not a pervert. Pev, yeah. So, so, So ni ta ku next time ta va ni ri na n'wina. I swilo. Eka wa. Quebec, Quebec. Yeah, n'wana mani. Yo. N'wana mani. Mayanga ati. Inyama. Okay, is it ready? No, I'll go to closing words, closing words, the one. Ni kuma nyanga ta wejo. Awejo no tshamela ka mali ya van'wana hi ximayimani. Se chayile. Awejo. Tango. For sure.